Ah, iyo. Lah, ado penonton tu di mana? Ah, iyo. Ini namo Pak Ubi, Ubi Pak Ben. Lai bakumpul je urang, rasaki tatibo. Iyo. Urang Pak Ben. Iyo. Nah, selanjutnya kita saksikan penampilan dari Sutan Mudo. Sutan Mudo. Apa? Spesi, spesi. Ya. Hah? Spesi. Wah, tukang rabat yo bana yo. Iyo, sinanggi elok lah dibalah, diatua jo ujuang pandan, pasang naiak pasia tabanam, mamukeh urang di kualo. Onde. Angin barambuih malam, naiakkan layang-layang denai, barambuih usah kareh bana, banang den singkeh maoi. Lapuak pulo. Live, live. Ini masalahnya.